Lapen labangso karcho amei along, labangso alo kimu ketokve, ketok kachepaduk, tokbangphu akehai Biren Hanse, alangliphansi amei hongjai an kevangji aphansi choningri-iklo. Alangli lo Biren Hanse, alangli hem Langsoli, ilitum labang Lumbajong Chadi Chada amonit lo, lasi alangliphansi tame Karbi manpeng apoho pen karcho ponji aphansi choningri-iklo. Lasi la ilitum Harchi pu alo kimu, nelitum aningkanvang sitame ni labangso rong aje ahut nelitum kasonse pon do. Nelitum lason henlo, nelitum a-theme isi en ponlo, jutang henlo khei aharchi pu athe en ponsi nelitum keklem kedam kopisi keklem pon ma, ladak abang klang pon dakpo, arje le klang dakde pusi isi iharchi ason, iharchi le thihek, i-on thihek pulote iharchi le thihek i. Iharchi le langno dak di thihek ba dinglen pulote akereng koson ma aharchi sitame klangji pu kamatha pon pensi nelitum Harchi pu abangsi jasemet pen alo kimu amen ir pon-iklo. Lasi labangso aharchi ilitum kachopha akehai Teron sir aphansi kapangpu ponji aphansi choningri-iklo. Richard Emeka. Kurvangthu sir, nangli labangso alo kimu nangpangpu apot. Lasi nangli ke inut Karbi akitap ketok, Karbi alam lun kapangcho ponji abangphu, lasi la Karbi angbong ketok elang kapachihung pon nangji, Karbi akhei along jutang jubat kapachihung pon nangji, lapente ilitum kapachithang pon nangji, heihui alamthe aphuthak rat angno kapaningje ponji aphansi apor pi pon-iklo. Chorolo. Kechengsi neliphan bangso avar sai nangkipi apot. Si kechengsi neli dak pini Havar Amei along dak meiphu pen danglok kadokave dak kachepatedun pen la jutang apharman kachepadukdun kadokave pen dak pini nangchetongdun na. Si lahelo kechengsi neli Diphu Manja zone mate dak havar kimi, havar jutang laso amei along pini katalon along kadokave chepaduklo pen neliphan laso avar sai nangpi apotsi neli kadokave aphan kechengsi chorolo. Si lahenlo neli non Harchi pu kangpulong lake isi aphurkimo lo tema. Neli ta isi bangso aphuthak neli kachetok ajir ding hoilo chetenedet. Seta Harchi pu neli ta isi hirjir ketok long do. Ta haladak ketok atengsi ladak ta neli isivet asonsi theklonglo. Phurkimo. Ili non jutang kachepangcho. Ili non ajat ta asontin ason amung ta checharimrim pen ilitum chetheklong la. Non lasi kepangcho kabirti ketok pen. Athe hako ko ilitum ke phi phu pen ta elamthe pensi pu chethanbom vangbom, chethanbom vangbom, kabirti ave amatsi asap asup kangbo mate kachini lason dotanglo. Atheke ilitum ke hako pen ta si amen chethan ta than-et kartang. Lamthe isi ke akuru abangsi binai pu. Halason pensi kevang. Seta non akai abang ke lasi lalo. Apot lasi Harchi neli ta hadak ketok lason helo, neli kechetok ta. Harchi pu ke phurkimo. ilitum jutang aphurkimo non kedamtang ha 1986 along pen pini non an isi kachesong vang pen pini nangtanglo. Lapen non kedam an ilitum kopima keklem kedam kephurkimo along do di. Pini dak nangbilo. La, riso ejang amei dak nangbilo, son angthaksi mo Thangthang achiklo ta dolipo, hala abangke atiri lo, laso angthaksi laso phurkimo ho kevang pen komantu pensi pindeng sumpot nangkengtang lahai kabirti, laso phurkimo ke ilitum along nangdunkriji. Lasi non pini ilitum khei aphan pusitame klem tekang pameme pulote laso phurkimo ilitum aharchi ke lake chepajok un-e, ilitum alongsi nangdunkriji. Lasi lalo neli ta inut jutang kachinghonlo tema ahok neli ladak arpu abang nang-endunde seta neli keklem le akaprek atovar pen va phis tame neli ta haphrang pen ta pine documentary serial lahai ta selangbom. Non ta nanglitum arjulong tahai Lunlam LSD Enterprise pu neli henlo. Lasi non ta irui pen ephong thema arni adap adap si neli kepaklang. Non seta klangbomji ansose non kevangji arni la pine cinema pen punoi, serial pen punoi, jutang ahin kosonsi kapangbobedaji, kosonsi kebirti thekji, laso aphansi neli bor-iji. Pen neli kemang ke isivet. Athe non jutang kapachiho, bang ajutang nangkachejok pulo nang non Durga Puja ro ilitum dak bi pen, ilitum ajutang kachiho pen baba ilitum chichine pin pen bang ajutang kirim laso kachekhangdun. Jo lason athaksi neli ta ilitum bang ajutang kirim unte ilitum ajutang kachepangchoji, lam eki kepangchoji, lason akemang pensi neli ta non lason mathabomsi klembom. Lason anasi neli ta ponbom. Lasi lahenlo lam kapangcho, lasi neli ahoklo, mo pen maiphu Terang akehai ta Diphu Manja Zone amaiphu alangli Terang sahu pinpurlo, neli Karbi Language Development Board a chairman kedo ahut neli non neli term kejut-etlo. Non kecheng abang pu thekthe-etlo. Lasi so ahut neli ilitum Karbi alam aki kapangchoji aphan neli un an bor-ilo. Lapen penang chunlo pusi neli mathalo. Lapen ha kecheng neli Thekar kangpu 2004 aningkan penlo. Si Karbi alamthe penang kapat kithip, lamthe kithip. Ilitum alam kave dopiklang, laso alam kethip, lasi non nangthak, son nangthaksi ilitum alam nonke school, higher secondary chot ta kali, university angdeng anta le-etlo. Nanglitum chini tahai. Dibrugarh University pen Assam University. Non halaso angdeng, university angdeng le-etlo. Non abangke degree dopo, master degree dopo, PhD dopo. Lasi lapusi dambomlo. Non laso ahin damlo. Son thaksi ilitum jutang chot kali, lammet aphan ta ilitum chinghon nangji. Non pulo nang jutang aphan ilitum chetopik. Waphis sita lammet along abang ilitum kacheto avelang. Laso abang non pulo nang ladak ketok ilitum laso alamthe ing-ar neli chini. Laso achabang ko-anlo ne keduk kesung laso kapangrumji aphan ilitum ketok abang ave. Athe non nanglitum ta asontin isi hini kethek do. Jutang ahin puchot ta kali, lammet ahin ajat pen le tok sitame ilitum tok nangji. Non laso ketok kaduri ajok, amatsi non jo la kang-ar nangkok athe mane mana pu tahai ing-ar veng neli chini. Ningjeje si than thes ta neli chini laso alam athe neli ta laso ahin loksi keklem. Lasi non pulo nang jutang an nangkachetodun, laso jutang aputhak non kachepate along kosonsi kesung ma, non laso lamthe kepangrum. Non het kachepate alun ahoklo, laso alun abang neli ta, laso alun abang neli ta theklong-elang ahar pu. Laso alun along, laso alun abang ahok neli ta lake. Aphrang mata arjulong-elang amatsi mo pen nangle ahut kopi alun ma lapu arju dingdinglo amat nep thekthedet. Jo lason nangthaksi, lason ilitum dopiklang. Laso aputhak tokra la jutang lammet kapachingvui. Non laso thaksi ahong kram dopik ketok pen ilitum laso pangcholo pulote, anke mo penap penapdik mo isu isu kevangji akai arni. Atheke khei kangthim mo het ta ningjelo. Jutang pen lammet choklim kalite ilitum khei kangthim ke chipuno daki. Lasi non ilitum laso kabirti ketok kelang, jutang laso kapangcho. Lasi ilitum lam ningje chotchera, non laso nanglitum thurphut pen keklem, non neli ta lammet ahin thurplut neli methang pen ja pen amatsi keklem. Anuttin ta ilitum laso klemreplo pulo tangte ilitum lammet noi kangchocheji alam ave, jutang noi kachingthurtheji alam ave, chibir non ta langoi ilitum North East along ta chethang pluplo, non ansose pachethang nanglang, non lammet ansose pachethang nanglang, non ilitum Assam along ta Karbi alam ta associate official language chemanpo, non ta council along official language an chemanpo, song thaksi non abang ke ilitum Karbi language teacher ra ko-an non akimi nangmanlo, aphrang ilitum arjulongle Karbi medium non dak hedo la neli chairman no, neli si kevan no dak. Dili Terang arong, non dak pen damchet, rong ni rong thom damchet lote. Non la dak pen kedam ar A field arai along, building hai do-etlo. Karbi medium dak ta nang si nangselamlo, lasi nangsenglo, pen non dak lapen dak ME ta dak neli upgrade-etlo. Laso along non ME school along a teacher non chu interview non pipo, interview-etlo, teacher pithupo, laso thaksi non ME school an kedopo. Lasi non laso nangthaksi non ilitum jutang pen pusita jutang aphuthak ta non laso a-institute dotanglo, non ningkan phli degree aphan klemtanglo, song thaksi lammet ta ilitum ansose, lasi ilitum anuttin lammet pen la jutang pacherap pen ansose kachingthur keklemji anuttin ta ne pen ta klem un nangpo pu anuttin ta laso chematha pen, anuttin pen ilitum cheto cheto ra thurap, chetopetlo pulo chechingthur-ikpo. Lasi kejutsi lahelo, neli pini dak puthot nangkepha tirikam atum aphan ta chorolo. Pen non kevangji ingsamjin pen ansose mesen pen kechunji aphan neli arnam angno hirjume hangsi neli lamthe repaso aphrang la kadokave ta la porhi-ikpo pusi ning thelo. Kardom. Kurvangthu sir, nangli, neli jongjung, choklo. Jongjung asai nangli do pusitame chi-o tekang pen nelitum asai angdeng, nelitum ajai mek along nangli nangchetongdun pen la nelitum masavet sitame kapaklang alothui nangkangpu pi apot kurvangthu pajirlo, klem me dam me si puthot nangli inghoi along chingni dai aphan choningrilo.